Manúic ól, ze manúic óle nizor imanoré cirik loi, maasiyot loi, guná loi, naformani loi, nizor imanoré no mila. E manúic ín ítarallá amon, ítarallá cánti. وهم مهتدون, ítara hedayot ola. Ítararé hedayot diya giyé. Tará hedayotor uore asé. E Kuranor ayat ibáttun ze manúic óle imanoré córiyotor uldha jinis cirik, imanor uldha jinis cirik, imanor hélaf jinis cirik, cirik loiyóre imanoré no mila, ítarallá duiyán Allah subhanahu wa taala jinis diyé. Ekkán jinis diyé dé manúic ítarallá amon, tarallá cánti. Ehón añára beggúne hoóidde ki añára iman ainní. Toh iman ainní dé óile, imanor rezol, imanor notija, duiyán jinis deháiye. Ekkán óilde ki amon, yá añára amonor maze así, rat din 24 gónta hóufot, rat din 24 gónta dhorot, rat din 24 gónta ocántit. Yíanor haron óilde añárar bútore ze ekkán niki iman ziyán niki accíl, iman yíanoré hélafe córa ham loiyóre añára miyai félaiyi. Hélafe córa zodi añára no miyaitam, Hózrote sahaba ekram ridwanullahi alaihim ajmain ókkolore zendilla niki tará dhoraiyé kafer mucrik ókkole, munafikin ókkole, mucrikin ókkole, kuffar ókkole zendilla dhoraiyé, añáráre héndilla dhoraitó. Yá aziya añárar zettór maze Kuranor uldha, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé inor uldha, añárar zettór maze ham gorá cúru goijjí, tóile añára ehón sáta boni giyói, añára sáta. Añáráre honókiye no dhora, bolke añáráttu beggúnoré dhor lage, éilla ói giyói. Onora só, Hózrote Umar rodiyallahu taala anhu ek din ratiya baár mikká gúrer. Gúrer dé héçe ekkán zagattún añçi zar, ekkán góror háñsattún, góror háñsattún zadde cómot maze gór hían bóle dud bese de gór. Tóile dudor maze fottí din túramura faní taní miyal diyóre éilla besa kina goríbolla tarár maze ekkán fikir asé. Tóile tarár maze uggúa maiyafua asé, maiyafua íbaye hoódde, zerfua íbaye maa bafe zettór maze túramura dud, inor maze maaye faní miyal dibálla hoiyé. Zerfuaye hoódde ki, Hózrot Umar rodiyallahu taala anhuye, Hózrot Umar Amirul Muminine, Amirul Muminine mana goijjé dé no né, héndilla ham no goríbolla. Maaye hoódde Amirul Mumine dekér néki, fúner néki? Tóile dudor maze faní miyal diya no foribó né? Ar noóile dud zedún néki wá fore hédun no ódde no né? Tóile e jiníccán Hózrot Umar rodiyallahu taala anhuye no fúnileyó, maiyafuaye ki hoiyé, Hózrot Umaror Allaye fúnedde no né? Tóile mor muazzaz muhtaram báiyain, tar foddin biínna Hózrot Umar rodiyallahu taala anhu ziyán zaga asé adalot, ziyánor maze boi insáf wagera goré, yíanottún notis bair goijjé dé, folana góror zibá néki manúic asé, górwala, íbar ekkán dhaki anogói. Tóile dhaki zettór maze ainné, íbare hoódde, hoóde tuáñr zibá niki uggúa zerfua asé, tuáñr zerfua íba añár uggúa morotfualla biyá diba né? Mor muazzaz muhtaram báiyain, yián ekkán fúno. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu 17wan boro rastror uggúa somodda. Añárar endilla Bangladec, Borma ettóttor rastror no, yattún aró bout beci dhoóñr rastror uggúa amir. Rosulor fore ziín badecá óiye, inor nam hólifa, Hólifatul Muslimin, Hólifatul Muminin. Uggúa hólifa, Rosulor baade ziín óiye inor nam hólifa. Ya ziín óiye inor nam óilde baccá. Ya zedún decór mazé neta ó, prodhanmontiri ó, uzire azom ó, in óilde ki? Inore baccá hoó de. Folna decór raza. Rosulor baade zetará accíl, ítarare hoó de ki? Hólifa. Hólifa hoó de hare? Hólifa hoó de Allattún maiyoré loi pablikore, manúic ólore hábon. Ibá óilde ki? Hólifa. Ya ziín niki raza hoór, iín óilde pablik mari há de, iínoré raza ya. Allattú loi bondare hába dibar hoó de ki? Hólifa. Hólifa hoó de zibá Allattú loi haré hába, bondare hába. Zibá bondattú loi nize háito saá, íbare hoó de ki? Baccá, raza. Tóile Hólifatul Muslimin Hózorote Umar rodiyallahu taala anhu boro boro 17wan rastror uggúa boro somodda. Héttor uggúa raza, íbaye uggúa dud bese de zerfuar hídmat de nizor fualla. Jinis yián kile goijjé, ze maiyafuaye zibá niki Hózorot Umaror Allaye no fúnen né jinis yián, tóile Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu ki buijjé, maiyafua ibár bútore ki asé? Iman asé, ibár bútore din asé, ibár bútore Islam asé. En hoi nizor fualla biya goráiye de, e dud bese de uggúa zerfua. Uggúa dud bese de éilla uggúa maincór zerfua biya goráiye. Mor muazzaz muhtaram báiyain, kiyóre samne diye? Dinore samne diye, Islam dormore samne diye, imanore samne diye. Hózorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayetor maze asé, "تنكح المرأة لأربع." Maiyafuaindóre neka gora za sairgán jinis saiyóre. Maiyafuaindóre biya gora za hoán jinis saiyóre? Sairgán jinis saiyóre. Foila sáñtor maze hoódde "لمالها". Dui nomboror maze hoódde "ولحسبها". Tin nomboror maze hoódde "ولجمالها". Sair nomboror maze hoódde ki, "ولدينها". Yar fore zaiyóre hoódde "فاظفر بذات الدين تربت يداك". Muttafaq alaih rewayot. Hadis corif ibár maze Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, sair kisimma jinis saiyóre biya gora za. Biya goittó hoódde no. Manúic ólor nozoror maze biya cádi goittó sailé sairgán jinis keén goittó sa? Nozoror maze raké sa. Héçe foila sáñtor maze ki? "لمالها". Mal sai biya gore. Mal soón, thík asé. Malor fúañr zodi din táke, tóu thík asé de. Zodi malor fúañr zodi din no táke, thík nái. Yián óilde ki, Yuhudi ólor ham. Yuhudi óle biya cádir maze mal saito. Nosara zin niki hoór, itará sam saito. Ummote Muhammodiya Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor ummotore Allar nobiye saito hoiyé de din. Tóile malor fúañr zodi din no táke, tóile manúic íba háles mal sai zodi biya goijjé de óile, manúic íbaye keda Yuhudir rosomore manúic íba samne diyé. Manúic íbar bútore Yuhudi zin niki asé, e Yuhud Nasarar foribec loi, Yuhud Nasarar héyal loi manúic íbaye nizor fuaindóre biya cádi goráiye. Biya gorá foila sáñtot nizor fuain zodi gom banaito sa, nizor fuain zodi akhlak-ola banaito sa, nizor fuain zodi dindar banaito sa, age foila sáñtor maze biya gorónor moksód yián báfa foribó. Biyar moslahatore samne raká foribó. Biyar moslahat óilde ek nombor maze nizor córomgar hefazot, dui nombor maze nizor nosobor hefazot, tin nombor maze Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Tazawwajul wuludal wudud, fa inni mukathirun bikumul anbiya yawmal qiyamah." Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra ze maiyafuaindór bútore zamaire muhábbot goré de, zamaire dei fare de, zamaire izzot goré de, zamaire somman goré de, éilla ekká dugan nosol tuaiyóre sai biya goró. Ar fuain suain bec ó de, héilla hodún nosol asé. Héndilla nosolottún fuain suaindóre biya goró. Rosule formadde, "Fa inni mukathirun bikumul anbiya." Añí kiyamotor din sára duniyair maze zedún niki koum ól asé, zedún nobi ókkolor ummot ól asé, ín beggúnor uottún añár ummotor kosorot loiyóre, bec loiyóre, añí kiyamotor din fohór goríyum. Tóile mor muazzaz muhtaram báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallame biya cádi goráibolla, biya cádir uore aníbolla, foila sáñtor maze hoiyé de, "Fazfar bizatid din." Tuñí din loiyóre kamiyab ó, dinoré samne do, dinoré muntu do. Ela ehón Rosule hoiyé de hé mutabek, añárar ze ekkán niki foribec, añárar ze ekkán niki sosaiti, somaz asé, e somaz yiánor maze jinis yián añára ki samne diyí? Tóile samne no donor zoriya aziya añárar obosta endilla ói giyé de. En kiyólla óiye? Allar dhor nái. Allah subhanahu wa taala formadde, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah subhanahu wa taala Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamore hétab gorí formadde, "Ai nobi, tuáñlloi Yuhud Nasara honóttor maze razi no óibo. Tuñí hoódde hín honóttor maze no fúnibo. Tuáñr etteba honóttor no goríbo. Hatta tattabi'a millatahum. Tuñí zodi hítarar millotor, hítarar dórmor etteba goródde óile, toi tará tuáñr etteba goríbo de." Tóile aziya ze Yuhud Nasara zine añárare muhábbot gorér, zine añárare dei farer, ín añárare en dei faredde no. Ítarar mein moksód ekkán yián óilde, e Ruáingga koumor ziyán iman asé, iman náttun ádduon. Eçé ehón boóut zone hoibó, ói, añáráre bicí ceba gorér, añáráre bicí meherbani gorér, añáráre bicí saáisita gorér, modot gorér. Kintu modot yían pet me bát, gole me churi, golar maze suri di, feçor maze ki diya? Bát diya. Jinis yían añára buzí no farir. Ere Bangladecor kuna kuna bout murung sammúa, beca beci maiyafuain, morotfuain, gór zurai no faredde manúic bicí asé. Ítarare loiyóre aziya bibinno zagar maze tarare kiyá no loizar? Añárar uore kiyólla engori Amerika, Kanada, Australia nibálla engori toiyar óiye? Añárar kiyólla engori muhábbot gorér? Uggúa manúic ehón Amerika zaite tokoriban 14 lak tiya foijjonto hóssa asé. Uggúa manúic Kanada nite, Australia nite tokoriban 10 lak tiya foijjonto hóssa asé. Edin foisa tará hín, itaráre engori ceba ka gorér, itaráre engori ka ador gorér Rohingya koumore. Zikka za hikka Rohingya koumor kiyólla engori muhábbot gorér. Mor muazzaz muhtaram báiyain, aziya Felestinor maze engori mari feledde gura gura masum ól, zin biddahana, dhaktorhana asé, héçe zai bom maredde. Añára onora beggín no dekír, rait din 24 gónta no fúnir. Toi éçe kiyólla ceba no gorér? Eén manúic ó asé, uggúa manúic Kanada, Amerika loizadde héçe, íbar bek cek goijjé dé héçe, uggúa Felestin marha gonzi faiyé dé, íbare airportottú duñra diyé. Toi uggúa andaz gorí sai, aijja uggúa Felestin marha gonzi faiyé dé, íba de fura dile fura zargói. Íbare zaito no de, wapes duñra diyé. Toi enka óiye, mor muazzaz muhtaram báiyain, itarar mein moksod, tuñí adde añár iman ziyán niki asé, ei iman yíanottún hát duwa. Ehón onora rait din 24 gónta dehór, YouTube or maze, oinno bibinno zin niki software ókkol asé, onora inor maze dehór. Aziya Yohúd Nasara ókkole ki hoódde? Hoódde Isa alaihissalatu wassalam ehón asmane uore. Isa alaihissalatu wassalam ehón asmane uore asé. Allar loi dháke. Ze honó uggúa manúic Isa alaihissalatu wassalamor uore iman aníbo, Isa alaihissalatu wassalamor dórmore maníbo, hoóde híbar namman dile Isa alaihissalatu wassalame loizai Allattún íbar guná maf gorái félaibo. Manúic íba guná sára tákibo. Hoto boro hotá. Jinis yían Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam zeéñtte duniyair maze nobi boni aiccé, yar baade ar honó nobi ókkolor dórmor uore amol gorón, nizor itarar dórmor uore solon, yían Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dórmoye ínore bad di félaiye. Eddúr asé dé, ói Isa alaihissalatu wassalam uggúa nobi accíl, íbar uore añárattú iman ana foribó. Musa alaihissalatu wassalam uggúa nobi accíl, íbar uore añárattú ki ana foribó? Iman ana foribó. Eddúr asé dé. Ítarar córiyotor uore ummote Muhammadiya Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor ummote ítarar dórmo loi solon, yían nái. Ehón Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dórmo loiyóre solon nan yían asé dé. Ítalla mor muazzaz muhtaram báiyain, ze uggúa niki ze Yohúd Nasara ókkole zibá malar de samsáiyóre, zetará niki biya cádi hítara gozzíl, héndilla biya cádi zodi tuñí ar de añí zodi nizor fulzaindóre goráidde óile, tóile yían buzíba ya, tuñí biya cádi yíanottún ze gula faiba, íba miçá gula lon no faiba. Ehón rat din 24 gónta fikir gorédde, zedún niki kafer rastro ókkol asé, hítara añárar koum ín loizai, ítararé, tarár hodún zindigi foribec ókkol asé, ín lot fai, ítararé, ítarar zindigi nosol ókkol bairibó, nosol hín hítarar nosol loi mili zaibi. Tóile añárar koume hoóidde ki, añáttu keéngorí iman iánottu át duwaibó. Aññí kolma foijjí de manúic, héçe yó mosóit asé, héçe yó toblig asé, héçe yó din asé, toi aññí din dóri bóli boi táikkum de na. Yiánor maze boóite rastar maze azan diyé de zagat, moloi sáb tara, amir sáb tara, murobbi ókkole, alem ulama ókkole eéngorí tuáñre dhakedde, tuáñre mosóitor maze eéngorí han fári no fare awaz dedde, azan dedde, tuáñre aní no farer. Aziya tuñí oçé, tuáñre honóggua dawot doiya nái, tuáñre honókiye hoóiya nái, tuáñre honókiye dóroiya nái, héçe keéngorí tuñí dinor somoliba? Tuñí héçe keéngorí dinor hefazot goríba? Tóile húlasa, ziyán mal asé, sombot asé, rizik asé, Allah subhanahu wa taala zar mukoddoror maze zeddúr raikké, hédun faa sára, hédun há sára, manúic íba honódin duniyattún entekal gorí no nibó. Allah zeddúr 50,000 bosór age asman ar de zominoré banaibar 50,000 bosór age Allah manúic ólor rizikoré tiyar goijjé. Tóile zar rizik zeddúr mukorror goijjé, zar rizik zeddúr Allah taala raikké, hédun zetóddin foijjonto hái no féle, honódin manúic íba duniyattú entekal ói no faribó. Tóile manúic íbar rizik ín furai baade manúic íba hoçé duniyattú zai faribó de. Ar uggúa manúic bicí mehénnot goijjé, rizik hamaibálla, rizik tuaibálla, nizor háiyatoré haçai félaiyé, kintu oddúr faibó de zeddúr híbar mukoddoror maze Allah subhanahu wa taala raikké eddúr faibó de. Ítalla amar muazzaz muhtaram báiyain, añára ze ekkán niki sosaiti, añára ze biya cádir maze ze fuain suain bála banaibálla, nekkar banaibálla, dindar banaibálla, ziyán añára niki cesta gorír, yián otókkal foijjonto añára banai no faijjúm, zetókkal niki tuñí ar de añár erada, tuñí ar de añár nozor, tuñí ar de añár hiyal, zetóddin dinor uzu no za, etókkal honódin e fuain íne dinor uzu honódin no uçíbo. Kiyá? Tuñí ar de añár niyot zettót maze Yahud Nasarar niyot goli giyé goi, tuñí ar de añár nosolottú zin bairibó, ín beggín héndilla bairibó de. Ítalla kitabor maze hoódde, hoódde tuñí biya cádi goríbar age, tuñí zibá maiyafua suwais gorí loibá, tuñí zibá basíyoré loibá, híbar akhlak, híbar hálot, beggín muwazana gorí, bába sinta gorí, yóre héng gorí tuáñr nekár maze ano. Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame morot fuaindóre hoódde ki, tuáñrattún zodi biya cádir zodi ufozotto óiye de óile, biya cádir ufozotto ek nomboror maze mohór, mohór ziyán niki asé, jinis yían 4 ana ók, 5 ana ók, 6 ana ók, zeddúr zoriya neká jayez ó, zeddúr zoriya neká hálal ó, héddúr tuáñlla dorkar de. Tóile yían loi tuñí din saiyóre, dinor baade zodi arún táke de óile cúndor hásob nosob, yar fore mal ín táke de óile fobehá, honó ocubida nái, alhamdulillah, behétor hotá. Tóile biya cádir ze ekkán moksod asé, moksod yíanor maze utoriyóre nizor zin niki nosol ól asé, ínore balar maze aníbar ekkán poddoti yían asé. Mor muazzaz muhtaram báiyain, añárar zedún niki ehón sosaitir maze zedún añárattún ehón nosol ól bairor, ínore foila sáñtor maze ehón 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór óiye mottor, ehón añára didde hoçé iskulot. Uggúa fuar bútore Kuran Córif zetókkal niki sáf no ó, Etókkal oinno elómor mazé diyó de óile, oinno elóm mumikká loi bari faribó, Kurane Mojid zibá niki asé, ibá fisá táa zaibi. Ibáre Kuran sóiyi goittó sailé nofaribá. Manúic uggúa duniyar fottí elómor mazé mumikká baitté age Kuran zibá niki asé, ibár maána beddhíkka rakó. Hom az kom oddúr, hom az kom gura balbaicca híine Kurane Mojittú sáf gorí fori fare de, mokhoroj loi fori fare de, jinis yián gorí baade iskulor mazé do. Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Elóm tolob gorónnan foroz. Zedún musolman maiyafua morotfua asé inor uore. Tóile elóm mani yiántun cárihin ókkole lekédde elmul hal. Fottíba moloi ówa foredde no. 12 bosór fori uggúa fottíba moloi sáb bono, en hoódde no. Añárar bútore mastor adde moloi forok óiye de, bicí deri noór. Mastor adde moloi forok óiye de, Hozrote sahaba ekram ridwanullahi alaihim ajmainor zomanar maijjé ibá folna mastora en honóttu añára no fúni. Tabiinor zomanar maijjé ibá mastor, ibá moloi no fúni. Tobe tabiinor zomanar maijjé mastor adde moloi no fúni. Mastor adde moloi banaiyé de, e zinnek ziyán, eçé zettó niki aga gura beggúlla Briticor ki accíl, amol accíl. Briticor amolor maijjé aiyóro ítara Indiyar maijjé varsity kúli di, Arobi elómottún át duwái, Kuran adde hádisottún át duwái, e zin niki duniyabi levelor zin elóm asé, e jinis inore tará zettór maijjé lagaiyóre beton diyé, zettór maijjé tará varsity ókkol, boro boro zettór maijjé college ókkol kaim goijjé, yián tulódi tará nam diyé de mastor. Ar zin niki dini cíkkita, dini elóm foriyóre zetará niki óiye, ítarare hoóde moloi sáb. Tóile forok óiye de honnán tulóti, Briticor amol lóti moloi adde mastor ki óiye de? Forok óiye de. Tóile age Kuran zettór maijjé cíkka óibo, uggúa fuattún, yar fore zaiyóre oinno duniyabi elóm iín loi, oddúr elmul hal mani ze ze foribecor maijjé asé, hé foribecor córiyotor elóm zanonnan foroz. Tóile uggúa manúic nomás forer, nomázor córiyot, nomázor zedún niki mosail ókkol asé, nomázor zedún niki hókum ahkam ókkol asé, iín beggín zanonnan manúic íballa foroz. Manúic uggúa códori gorér, tóile códorir maijjé Allar pegamboror torika hondilla de, códorir maijjé Allar pegambore ki ki zanibálla hoiyé de, hondilla gorí córiyot ham goríbálla hoiyé de. Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame nize tejara goijjé, nize bebacá goijjé. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu nize bebacá goijjé. Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu nize bebacá goijjé. Tóile bebacá tará goijjé de jinis yián, tuñí adde añí de bebacá gorír, bebacá yián loi zedún niki aslaf ókkole, akaber ókkole zedún córiyot mutabek ki goijjé, e tejara goijjé. Hozrot Imam Abu Hanifa rahmatullah alai nize códori goijjé. Tóile aró bibinno boro boro alem ókkole códori goijjé. Códori hoóde yián zodi sóiyi mutabek dóile, Kuran adde hádis mutabek dóile, hoóde córiyot íbaye goijjé de jinis yiánor maijjé Allah subhanahu wa taala nobi ókkolor fúañre manúic íbare hácor goríbo bóle, alhamdulillah. Siddikin ókkolor fúañre hácor goríbo, sualihin ókkolor fúañre hácor goríbo, nobi ókkolor fúañre hácor goríbo. Tóile códori zodi códori mutabek nobiye goijjíl de, sahabaye goijjíl de, tabiin, tobe tabiine goijjíl de, endilla córiyot zodi ódde óile, héndilla bebacá ódde óile, e jinis yián ónar de añár zibonolla, kiyamotor maçolla, aga beggílla ufukar óibo. Kamiyabir maze foóñsibo manúic íba. Ítalla tejarar elóm asé, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, hóde añár bazaror maze manúic ubáye códori goitte ai faribó, zibáye córiyotor elóm, códori keéngori goré de, yíanor mosail ze cíkke, híte ki gorí faribó de? Añár bazaror maze besakina goríbolla ai faribó de. Ítalla añár muazzaz muhtaram báiyain, elóm tolob gorá ziyán foroz asé, yían óilde ki elmul hal. Manúic uggúa biya cádi gorér, íbattún biya cádir mutallek córiyotor maze ki elóm asé de, ki hókum ahkam asé de, jinis yían íbattú cíkonnán dorkari. Zodi córiyotor hókum ahkam sára manúic uggúa zodi biya cádi goijjé de óile, íba maiyafuaré zibon zabon gorá, maiyafuaré córiyote ki ki hókuk ól dito hoiyé, maiyafuattún morotfuaré ki ki hók bazai ana foribó, e jinis ín zodi no zane de óile, manúic íbaye biya cádi gorí ziín niki bacca wagaira óibo, ín honódin din fosón no óibo. Ín akhlak fosón no óibo, ítara nobir akhlak no faibó, ítara córiyotor ziín niki torika asé, torika yían no faibó, nobi ókkolor torika no faibó. Ítalla añár muazzaz muhtaram báiyain, añárattún society gom rakíte mone hoilé, somaz zodi gom rakíte mone hoódde óile, añárar fottí ekkán jinis Allar hókum, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek ówa foribó. Ítalla Allah formadde, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." Ó imandar banda ókkol, tuáñra Islam dormor maze kamel bábe dhúki zogói. Kessúre mani, kessúre no mani, héndilla gorí zodi soli zodde óile, manúic íba Islam dormor maze, manúic íba goli no fare, híba imandar no. Ítalla ehón sára duniyair maze teknolojir dour bari giyé goi. Ehón hás gorí añárar ziín niki cóbab ól asé, añárar ze juwan ókkol asé, ziín youth ókkol asé, ítara ze mobail loiyóre ze cómogun niki tará furai féler, ze cómogun niki tará haçar, tóile jinis yíanor maze taráttun sára duniyar teknoloji ín bair goijjé de, e manúic ínor kolobottún ze ekkán niki iman asé, ze ekkán Islam dormo asé, jinis ín bair goríbolla. Onora só, hattá ke ziín añára ehón nomaz fori de mosolla asé, mosollar maze foijjonto ehón kessú jandar ókkolor sóbi eçé diya. Nomaz fori de mosóitor maze ze mosolla di, eçé foijjonto. Ar zedin niki keluna ókkol bair goijjé, ín beggínor maze jandar ókkolor ki sóbi. Gunzi uggúa sógoi, eçé yó jandaror sóbi. Sáti sógoi, héçe kuñror sóbi, héçe januaror sóbi, héçe kuñr bilar sóbi, héçe bag ballukor sóbi. Tóile ze sóbi ziín góror maze táke de óile jandaror sóbi, hé gór yíanor maze Allar ziín rahámotor fírista ókkol asé, ín no aiyé. Tóile iín duniyair ziín niki ei oboido rastro ziín niki asé, ziín kafer mucrikor ze rastro ókkol asé, híine hítara ziín niki boro boro ziín niki kumpani ókkol asé, ítara jinis iínoré donor woja illot e musolman somazor maze zedún niki manúic ólor fuain ólor kolobor maze ze ekkán niki ki asé, iman asé, e iman yíanoré hosara goríbolla, iman yíanoré dóngco goríbolla, Islam yíanoré dóngco goríbolla, hedayotor doulot ziyán niki gura gura bal bacca ókkolor kolobor maze golar lor, e iínoré dóngco goríbolla ekkán nezam tará ki goijjé, kaim goijjé de. Ítalla mor muazzaz muhtaram báiyain, añárattún ziín niki nizor cóbab ól uçér, honók zodi Kuran hádis no foré de óile, no cíke de óile, tóile ítararé biya cádi goráibar age ekkán am fektori, ziyán tobligor morkoz, yíanor maze di feçai, hom az hom kessú cómo dawotor ham maze lagi, nizor ekkán zibon yían thík goitté, córiyotor hókum ahkam, córiyotor masail ókkol, córiyotor torika ókkol, nobir sunnot ókkol, héntu óile cíki, hom az hom kessú cómo eçé haçaiyóre, toi zodi biya cádi goródde óile, toi manúic íba, tuñí ar de añár somazor maze íba gorí faribó de. Onora ke kéyal gorí só. Añára zibá niki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah añára zibá forir, uggúa súñço kitab Talimul Islamor maze asé dé, جس نے کلمۂ توحید اور کلمۂ شہادت کے معنی مطلب کو نہ سمجھے، وہ مسلمان نہیں ہے۔ Uggúa Mufti Kefayatullah sábe zigúa Talimul Islam likké, híbar maze ainné dé, ze honó uggúa maiyafua morotfuaye kolimaye touhidor maána motolob, kolimaye cáhadotor maáni motolob no buzé, no siné, íba musolman noó hoódde. Ene añára zendilla mosjidor maze manúic ól aiyér, doroza bondó gorí, ezzon ezzon zodi kolimaye touhid hoó, kolimaye touhidor maánigan hoó, kolimaye cáhadot hoó, kolimaye cáhadotor maánigan hoó, hozone zanibó? Ere kitabor maze hoódde musolman noó. Toi ela mor muazzaz muhtaram báiyain, tamam jinis cíkibálla, tamam jinis añárar sosaitir maze aníbálla, añárar somazor maze aníbálla beggúne fikir gorér. Nizor hás gorí mal hamaibálla, foisá hamaibálla, don hamaibálla, sompotti hamaibálla ze somogun añára dir, inor zimmadari Allah loiyé dé jinis. Zin Allah loiyé dé hín loi duwari gorír, zin niki añárare zin zimma diyé jinis hínore añára nosair. Híkka somo dibálla nosair. Uggúa manúic sura Fatiha wa fori duniyaittú fura zargói dé sóiyi sára. 30 bosór, 40 bosór nomás foijjé, mogor sura Fatiha wa dé sóiyi no. Kolimaye touhidor maáni motolob nozane, kolimaye cáhadotor maáni motolob nozane, duniyaittú fura giyé goi. Óre añára koborostan maze loizai, imam sábe zaiyóre hoódde, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Ibá Rosulor millotor uore añára di diya, en hoi aiyír. Otoso Rosulor millot, Rosulor dormo no udda sini duniyaittú fura giyé dé. Zaiyóre óde kobor maze dibar cót ki hoi aiyír? "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Rosulor millotor uore dedde bóle ibáre. Rosulor millot ki, Rosulor din ki, yián no udda sini duniyaittú fura giyé dé. Toi mor muazzaz muhtaram báiyain, somo beci lamba ói giyé goi, 11ta bazer. Toi ítalla añára diyan ekkán zin hotá hoiyí, ek nomboror maze biya cádir hotá hoiyí. Biya cádi jinis yiánor maze hádis corifor maze Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, zattún biya cádi goríba ufozukto, ibá mohóror gór dibar maiyafuare, maiyafuare dawai ocúd dibar, hous uwot dibar, zattú kómota óiye, íballa biyar ordar. Toi ín kessú nái, nofarer, íte keén goríbo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Faman lam yastati fa alaihi bissawm." Hóde ítare ruza rakíto. Zattún mohór dibálla ki nái? Taakot nái. Zattún maiyafuare gór dibálla taakot nái. Zattún maiyafuar háiddo rilif dibálla taakot nái. Zattún ki maiyafuar dabai ocúd inor taakot nái. Hóde íte ki goró? Ruza rakó goi. Yián pegamboror hotá. Hóde ruza rakédde óile, hóde manúic íbar bútore ze ekkán niki biya cádi goríbar, ze ekkán niki híbar bútore ehón ufozukto óiye, ziyánor zoriya maiyafuar ekkán dorkar óiye dé, ziyán jinis niki foida óiye, yián ruza rakíle homi zaiboi. Híbar suk hémmikka óibo, híbar suk uor mikká no táibo. Tóile Rosule hoódde, zodi ufozukto no hós, iín zuguri no faros, tolla biya cádir ejazot nái. Tóile yá ehón añárar zedin niki maiyafuain ól, aziya maa baf óle Malaysia but loi, baade najayez rasta loiyóre zin añára fathair, ze Mog Bormaye añárar maiyafuain ókkolore rep goijjé hoiyóre sára duniyair maze añára kiskisair. Aziya hé Mog Bormare añárar uggúa fordar bútore accíl de uggúa maiyafuare añára keéngorí Eto lak tiañ diyóre, 3 lak, 4 lak tiañ diyóre, taka diyóre, añára kintu tará hawala gorír. Hono mohorom sára, hono bái sára, hono baf sára, hono sasa sára, keéngorí añára uggúa Yohúd Nasara, héndilla kafer mucrik ókkolore añára keéngorí hawala gorí dir, mor muazzaz muhtaram báiyain. Tóile donor woja, donor illot, yián óilde, zibá morotfuaindor ze somaz asé, morotfuain somaze foisá tolob gorónor zoriya, morotfuain somaze zoutuk talac gorónor zoriya, aziya e mosala iín ói aiccé de. Hozrot sahaba ekram ridwanullahi alaihim ajmainor zomanat Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, zibá niki Hozrot Hafsa rodiyallahu taala anha asé, ibare biya dibálla Abu Bokkorore hoiyé. Abu Bokkorore. Abu Bokkor óilde Hozrot Umaror 2 bosór dhoóñr. Ki hoiyé? Añár zerfua tuñí neká goró na. Eén hoiyér ar Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhuye honó juab no de. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu guccá óiye. Aññí ekkán hotá hoilam, goríyum no goríyum kessú kiyá no hoiló. Kúb guccá óiye. Otóso uggúa nizottún ar uggúa bocóiya maincóre, nizor uggúa abiyata, uggúa nizor uggúa cícu zerfuare, eddúr bocóiya maincóre dibálla kiyólla saiyé. Tóile ubáye zettót maze kobul no goré, honó hotá no hoó, ibá guccá ói boi táikke. Tóile yar fore zaiyóre Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame hoddin baade hítba diyé. Tóile Rosule zettót maze hítba diyé, Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhuye Hozrot Umarore hoódde, "Ai Umar, tui añáre hotá ekkán hoiyós de, yíanor maze tottú kúb guccá uiththé. Aññí toré ói no, óiyo no hoi, no óiyo no hoi de yíanor maze." Hoódde aññí no hoi de kiyólla, Rosul sallallahu alaihi wasallame eddin toskara gorédde aññí fúinni, Hozrot Umaror zerfua sahebzadi Hozrot Hafsa rodiyallahu taala anhare biya dibálla. Rosule cádi goríbálla hotá hoódde aññí fúinni. Ítalla aññí ki no hoi de? Óiyo no hoi de, no óiyo no hoi de. Tóile aziya ítara har bútore din bicí, har bútore córiyot bicí, har bútore Allar dhor bicí, endilla zagar maze biya cádi dibálla ítara sai aiccé de. Tóile héndilla ekkán jinisor maze aziya añára aiyóre zoutukor mosala, ki cúndor gorí, hoto boro dhaháit, hé, oinno dhaháit óile átiyar ostro loi zai dhaháti gorédde. Ibá fouri zubba loi bañdí zai, cúndor gorí zaiyóre boi, híballa kura tura yó zorar bála gorí, hé, baade zedún niki córbot ókkol asé, beggín muúntu di, hoódde ki hóbor? Hoódde aziya tuáñttú uggúa maiya asé, toi aññí ekkán gorí yóre añár uggúa ainle fualla biya cádi goríballa buli aiccí de, eén hoi. Hé, hoódde añár fua íba foittar fárek, añár fua íba háñthazarir fárek, añár fua íba 10 kelas fas, añár fua íba Bangla eto kelas fas, añár fua íba Angrezi eto kelas fas, faigó hoóban hoóde, iín beggín boyan gorónor woja illot óilde, mane ekkán ekkán digirir maze hom az hom ettikel ettikel loibolla. Toi zibá zar, ibá bá fouri touri matát di zut zait gorí zadde. Hé, maa baf no aiyé, uggúa ukil di feçáiye de. Kiyólla bóle? Hoóde tuáñr zerfua di enle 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 enle, hoóde añár uggúa enle enle, báina añár uggúa enle enle, báifut endilla. Tóile digiri duwá sairgúa fañssúa hoiyé. Tóile hoilé ó thiañr emon baráibolla wa. Barádde thiañr emon. Tóile héndilla gorí tuñí ar de aññí zodi aziya dhaháti goittó sai, ar zonor foisá ware, ar zonottú sukór faní zariyóre engorí foisá hín diyé dé, hé zagar maze tuáñr fualla, tuáñr báinalla, tuáñr báifutolla zekkán zindegi, ekkán biya cádir nezamor maze goráibolla fikir gorór, yíanor maze honó borkot óibo né? Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde biya uán bicí borkot ola, hoóde ze biyar maze, ze cádir maze foisá horí hom hóssa. Ziyán foisá horí hom hóssa, e yíanor maze ki de? Borkot asé de. Yíanor maze notija bála asé dé, yíanor maze utton nosol zindigi asé, ín dindar óibo dé. Tóile yían tó loti asán dé. Abar zodi bái bái óile ze thanathani, ze ocánti, eilla uldai diyé, ela hoódde ki moloi sábottára, hoóde uldai diyé dé híin dibála foribó, dui thukún dóijjo dé híin tuáñr dé gunáni diya foribó. Thaitó giyé goi. Héinna ezone hoódde, hoóde moré súri mari mari félo na. Morotfuar bafe hoódde moré súri mari mari félo na. Hoóde dui thukún hoóde uwa uikká gorí diyí. Yá mot añáttu dui thukún gottú guná diya foredde óile, hoóde moré súri mari mari félo na. Hái, afsús. Córiyot tán hoiyérar, íbar uore súri mari mari féltam. Ítalla añár muazzaz muhtarom báiyain, añárar sosaiti gom goittó mone hoódde óile, nizor fuzzindor nati futir zodi tuñí zodi kissú háiriyot só, bálai só, eilla saitó saádde óile, córiyot mutabek biya cádir nezam, yían biya cádi óde eilla ekkán jinis, jonnotor maze oinno honó amol nái, oinno honó hasarbar nái, oinno honó tejara nái, oinno honó códori nái, ekmatro neká de biya cádi gán asé dé. En ekkán jonnoti ola amol, aziya yíanoré tuñí ar de aññí ze nezam kaim goijjí, e nezam kaim goríyoró, aziya añárar nosolke nosol, aziya borbadir maze félai didde, mor muazzaz muhtarom báiyain. Aziya loti añára zetaráttu niki héndilla niyot asé, héndilla nizor fuzzindoré héndilla gorí biya cádi goráibar niyot asé, ín dilottú félai di félai. Islam ziyán niki asé, ér maze poripurno bábe góliyoró, furussaf góliyoró, nizor zekkán niki Islam dormo asé, yíanoré hefazot gorí, imanoré hefazot gorí, añára zaibálla. Ar zedún niki Islamor birudde ham asé, ínottún basi táibálla Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré toufik nosib gorí douk. Mor muazzaz muhtarom báiyain, añára ziyán niki ei Kuran ar de hádisor rocnir maze, e ze ekkán niki añárar ei somazor maze, fottí somazor maze zin soler, añára hín ekkán gorí bad di félaibolla cesta gorí. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré endilla córiyot birudi hamottún basi, córiyot mutabek añára nizor fuzzindoré hamot aníballa, hazot aníballa Allah añára beggúnoré toufik nosib gorí douk. هذا وصلى الله على نبينا محمد وآله و